Udah tahu belum? Jauh di tata surya kita, lebih dari 225 juta kilometer dari bumi, terdapat dunia tandus yang penuh misteri. Mars. Kini, melalui mata robot penjelajah NASA, kita menyaksikan langsung permukaannya yang berbatu. Ini adalah suara asli dari planet Mars yang direkam oleh NASA Curiosity. Suara ini adalah bukti nyata bahwa kita telah hadir walau masih dari kejauhan. Perjalanan ini baru dimulai, dan masa depan eksplorasi luar angkasa semakin dekat dari yang pernah kita bayangkan. Tekan subscribe guys, biar kamu nggak ketinggalan info penting terbaru.